юрлаҫ пӗрле, йӗкелне пухаҫҫӗ. Ла-ла-ла-ла. Юрӑсем юрлаҫ пӗрле, кӗнеке вулаҫҫӗ. Ла-ла-ла-ла. Сӑвӑлаҫҫӗ, ӑсталаҫ, ик упа пит шухӑ. Ла-ла-ла-ла. Ачасем те савӑнаҫ, ик-ик упа туслӑ. Ик-ик упа туслӑ. Карнавал. Пит кӑсӑклӑ. Тилӗ тус пире мӗншӗн пухать? Халех пӗлетпӗр. Ак, хӑй ҫитрӗ. Туссем, ку вӑрманта карнавал пулать. Ахаль карнавал та мар. Чӑн-чӑн конкурс пулӗ. Уява кашни пӗр-пӗр кӳлепе ӑсталӗ. Эпир чӗпӗпе иксӗмӗр сирӗн ӗҫе тӗрӗс хаклӑпӑр. Карнавал! Вот вӑйлӑ! Мӗнскер тӑратпӑр ҫак? Пуҫларӗҫ-и? Улӑпла робот! Кунпа ҫӗнтерме те пулать! Вӑйлӑ шутласа тупрӑмӑр-и? Пирӗн пират карапӗ ҫӗнтермеллех. Ия, анчах вырӑнтан мӗнле тапратар? Ку ансат, парӑса ҫил вӗрет те, карап хӑех каять. Ҫил вӗрмест вӗт. Эп кун пирки шутламан та. Анчах пӗлеп кам пулӑшасса. Кеша, пулӑшсам. Мӗн пулчӗ? Пирӗн пират карапӗ. Унта парӑссем. Ҫил вара ҫук. Эпир карнавала ҫитейместпӗр. Ҫил ҫуккӑ? Тем мар. Мӗнех ӗнтӗ? Пулӑшам сире. Тавтапуҫ, тусӑмҫӑм, эс пире ҫӑлтӑн. Ку темех мар, чен кирлӗ чух. Эк, ку ман карнавалччен йӑлт ирӗлсе пӗтет. Кеша кирлӗ. Кеша! Хоть сан тата мӗн ҫак? Пулӑшсам! Пулчӗ, халь ирӗлсе пӗтмӗ. Тавтапуҫ, ман сехре хӑпсаччӗ кунта, карнавала ҫитеймӗп тесе. Ну, юрать, вӗҫле халӗ. Кеша, Кеш. Тавтапуҫ, пит пулӑшрӑн, Кеша. Атту ҫунаттисем пач хускалмаҫҫӗ. Мӗнле-хе ӑҫта-ха вӑл? Ҫунатти те сулланмасан ҫапла вӗт. Карнавала хутшӑнакансем, пуҫлама вӑхӑт. Мӗнле вара? Манӑн нимӗн те хатӗр мар вӗт. Эх, парне лекмест мана. Паян илемпе техӗм чысне Илекен Валя. Тата Кеша. Эп унсӑр ним те тӑваймӑттӑм. Эсир мӗскер, ачсем? Эп пулӑшрӑм кӑна ведь. Кӑткӑслӑх чысне Соньӑпа Саньӑн пират карапӗ илет. Эпир, паллах, нимӗн те пайламан ытти чух, анчах Кешасӑр пирӗн парӑс паллах тулмастчӗ. Атя, тепре те. Хӑйне евӗрлӗх чысне вара пӗлӗтӗн пӑр карманчне параппӑр. Кешасӑр пӑр карманчран шыв кӳленчӗкӗ ҫеҫ юлатчӗ. Ух, тавтапуҫ, туссем! Эп кӑна кӗтменччӗ. Пирӗн карнавал чаплӑ, анчах кӑштах тем ҫитмест. Кешӑн скульптурине вӗҫлер-ха пӗрле. Атьӑр манпа.